Mayap a bengi pu kekatamu ngan, kapatad kang Kristo. Ngeni pung aldo Martis, atyu tana king 34 a Domingo ning karaniwan a panaun. Kaniting banal a kapagmasusyan, iyabe tala pu karing kekatamung panalangin ding makatuking kayadwanan. Para king kapasalamatan da ring familia nang Sardas at Luz Medina, Trina Yazon, familia nang Marina Teodoro, familia nang Jonathan at Annabel Suplico, familia nang Ruben at Neth Panlilio, familia nang Lydia Lacap, familia nang RC Gregorio, familia nang Librada Agustin, familia nang Rainier at Jun Minda, at Cesar at Imelda Umali. Para king aldo nang kebaitan di Catherine Corpus, Estrella Manalad, Jace Timothy, at Mar Guevara. Para king special a intensiones da ring Saint Jude Thaddeus Parish Fiesta Committee 2021-2022, Daryl Francis Sanchez, familia nang Derek at Flor Sanchez, Michelle Pauline Dairit, Caitlin Corpus, Teresa Tapia, Emeline Guevara Angeles, Justin Gabriel Angeles, Maribel Mandela, familia nang Mr. at Mrs. Lenin Malang, familia Paldeng, Mary Manette Pineda, Angie Bondoc Liklikan, Rael at Jun Pamintuan, Lori Zilafro, Ruby Garcia Pamintuan, at Maria Charis Abara de los Santos. Para king malagwang kapaldanan at kaligtasan di Alfredo Arce Sr., Mylen Soberano, Benson Ong Sr., Carmelita Tiglao, Cecilia Kiambao, Nilo Udan, Luther Lopez, Corazon Rivera, at ding sablang kapatad tang masakit. Para king pamanantabe at proteksyon ning Banal a Espiritu, king familia nang Annie Razon at familia nang Antonio at Josefina Guevara. At para king alang anggang kapaynawan da ring kapatad tamung meyangu bie, di Norma, General Amado de Mata, Manuel Tongyo, Teresita Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagason, Cesar David, Marian Ocampo, Nancy Ocampo, Nelson Garma, Pedro Arce, Ferro Salinda Cailao, John Clarence Teneza, Rosana Ferreras, Rafael, Abraham, Evelino, Lila Flor, Pasita, Marilu, Amauri, Clint Israel Umali, Oliver, Emerito Maniago, Noel Ramos, Jerry Tañedo, at ding sablang kaladua king purgatoryo, at detang ala nang makaganaka pa karela. At makanyan mu naman, para king kaligtasan ning balang metung kekatamu laban king COVID-19, para king malagwang kapaldanan da ring kapatad tamu miapektuan kaniting coronavirus, para mu naman king kapayapan da ring kaladua da ring kapatad tamung mituran kaniting pandemya, at para king kaligtasan da ring kekatamung e gana-ganang frontliners. Siklaud ta pu at pangadyan tayang Oratio Imperata. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan, pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut, at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na. Kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynuan na detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanwanan a Birhen. Amen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. San Jose, San Rafael Arcangel, San Judas Tadeo, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santo Cristo del Perdon. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Dios a lugud mu. Matula ku uling iligtas mu ku. Dalit ku keka, O Ginu, uli ning mayap a depat mu kaku. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, manatili ya sanang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Kakaluguran, king katahimikan da ring kekatamung pilubluban, ganakan ta la ngeni at sisian ding sabla tamung kasalanan, at aduan tamu king Ginu ing kayang kapatawaran, ba tang maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Ginu, ikang sinese at liningap king kekang balayan, king tula at king kasakitan. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, ikang dinatang ban miyatad at mipalino king mayap a balita. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ikang babie kabiasnan karing taung pinili mu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a lubus mayupaya, Ibpa ning Ginu ming Jesucristo, ing kasalpantayanan king kekang amanu, ing dalan painturu king kabiasnan, at ing pamibule king dibinu mung pamalak, ing panyulung king katutuan. Ibuklat mu sana ring mata mi karing dapat mu, ding balugbug mi king siwala ning aus mu, ban ing balang dapat mi maging karagdagan ne ning pamakirake mi king bie a naluk mu kekami. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Daniel. I Daniel ngana kang Nebuchadnezzar, makamal a ari, king kekong malikmat a, ikit yeng makatalakad arapan yu ing metung a maragul a estatua. Maslag ya ampong maningning, at makatakut yang lawan. Megawa ya ing buntuk na king pekadalise gintu. Ing salu na ampon ding gamat na, megawa la king pilak. Ing awakan na ampon ding balakang na, tangsu la. Puad na bakal la, at ding bitis na, angga king butit, megawa la king bakal. At manibat king butit angga king talampakan, megawa la king pila. Kabang lalawen ye ing metung a tipak a batu, mibagsak ya, agyamang alang tinagkil kaniti, at digpa ya karing bitis a bakal, ampon pila ning estatua, at mebalbal la. Kanita mu rin ing bakal, pila, tangsu, pilak, ampong gintu misalbag-salbag la, at meging anti ing alikabuk king pidadaran neng kaleldo. Pinaid na ngan ning angin, at bakas naman alang melakuan. Dapot dinagul ya ing batu anti ing bunduk, at tinakap king mabilug a yatu. Iti ya ing kekayung apaninap, makamal a ari. Ngeni isalita ku naman kekayu ing kabaldugan na, makamal a ari. Ikayu ing pekamaragul dili karing sablang ari. Ing Dios ning banua gewa na kayung emperador, at pigkaluban na kayung upaya, sikanan at dangalan. Gewa na kayung talapanibala da ring sablang tau keti king yatu, at karing sablang animal ampong ayup. Ikayu itang buntuk a gintu, kaybat yu ating linto aliwang kayarian. E ne kasing dagul ning kekayu, at kaybat na nita, ing katlu, ing kayarian ning tangsu, a sumakup king mabilug a yatu. At kaybat na nita, mikakapat a kayarian. Kasing sikan ne ning bakal a manaspak at mamalbal king sabla-sabla. At nung makananu yang mamirasung mangalati ing bakal, makanyan na lang pamirasuan mangalati ampong dunutan ding minunang kayarian. Ikit yu naman king ding bitis ampong taliring bitis, kapitna pila la at kapitna bakal la. Iti mangabaldugan ing mapitna ya ing kayarian. Mika ating yang bage sikanan ning bakal, uling ating bakal a makasamut king pila, ding taliring bitis a kapitna bakal at kapitna pila, pawaga ra king atin yang dake masikan ing kayarian at atin yang dake maina. Ikit yu naman king ing bakal, sinamut ya king pila, iti mangabaldugan king ding pamuntuk ning kayarian a ita, magkapilit lang pisanmetungan da la ring karelang pamilya king kapamilatan ning pamiasawa ra. Dapot e ra arapat iti, antimo nung makananung ing bakal e ya malyaring misamut king pila. King kapanahunan ding pamuntuk a reta, ing Dios ning banua mitatag yang metung a kayarian a alang kapupusan. Iti e ya malyaring masambut, nune lubus na lang sintangan ding sablang kayarian at kaybat nita manatili ya king kapilan pa man. Ikit yu nung makananung ibat king matas, menabu ya ing metung a batu, at ala metung man tinagkil kaniti. At nung makananu neng tiran ing estatuang megawa king bakal, tangsu, pila, pilak, at gintu. Ing maragul a Dios sasabian na kekayu, makamal a ari, ing mapalyari king daratang a panaun, selita keng alang kakulangan at alang kalabisan ing kekong paninap, at binye ku kekayu ing tune nang kabaldugan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Paligayan ye't parangalan manggaman kapilan. Ulitan taya pu. Paligayan ye't parangalan manggaman kapilan. Ikong sablang bage gewa ning Ginu, purian ye ing Ginu, purian ye't parangalan angga king alang angga. Paligayan ye't parangalan manggaman kapilan. Ikong sablang anghel ning Ginu, purian ye ing Ginu, purian ye't parangalan angga king alang angga. Paligayan ye't parangalan manggaman kapilan. Ikong sapin-sapin a banua, purian ye ing Ginu, purian ye't parangalan angga king alang angga. Paligayan ye't parangalan manggaman kapilan. Ika, danum babo ning banua, purian me ing Ginu, purian me't parangalan angga king alang angga. Paligayan ye't parangalan manggaman kapilan. Ikong sablang upaya king babo banua, purian ye ing Ginu, purian ye't parangalan angga king alang angga. Paligayan ye't parangalan manggaman kapilan. Talakad ko pu ban parangalan ing mayap a balita. Ale, aleluya, aleluya, ale, aleluya, aleluya. Itangan pu, mingat kayu at magsadya, e yu balu ing oras nang panyatang ning Anak ning Tau. Ale, aleluya, aleluya, ale, aleluya, aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Pipagsalitan da ring mapilan karing tau ing sintingan na ning templo, ing sintingan a babie da ring marmol at ding ain a pigkalub da ring tau. Inya sinabi nang Jesus, "Ding akakit yung den, datang ing panaun metung man alang mitagan a batung makatumpak king kalupa nang batu, mangabaldug la ngan king gabun." Kitnan de i Jesus, "Maestro, kapilan malyari iti, at nanu ing palatandanan king pangatupad na niti?" Pekibat na, "Mingat kayu at e yu paburen ing linlangan na kayu ning ninuman, uling dakal la ring datang king lagyu ku a sumabing, 'Aku ing Kristo,' at ing panaun dinatang na. E kayu pailigalig nung makabalita kong gera at rebolusyun. Kailangan ing mapalyari la pa mu reti, dapot e mangabaldugan king ing kawakasan dinatang na." At ngana pa karela, "Ing metung a bansa lusuban ne ing kalupa nang bansa, at ing kayarian lumaban ya king kalupa nang kayarian. Mika mangasikan a ayun, danup, at salut karing miyayaliwang lugal, at ating lunto makapangilabut a bage, at mangaragul a tanda a manibat banua." Pakamalan kung bininyagan, ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngan sabla. Do you have fear of the end times? Pota pung kawakasan ing pisasabian, pota pung kapupusan o katataulian ing pisasabian, iti ba kekatamung pitatakutan? Ot pin naman tumakut ka? Obat pin naman pailigali ka o paibalisa ka? King mipasage ebanghelyo, nganang mengamanu ning Ginu, medyu makapangilabut la deting kayang amanu, ngana pu. Datang kanu ing panaun, itang ustung panaun, na ring anggang akakit tamu kanu, mangasanting king panimanman tamu, datang ing panaun, manganabu la mu rin, mangalasak la ngan din, miras la mu king gabun, ngana. Pero pipusan ne karin? Ali. Atin ya pung sinabi ing Ginu king ebanghelyo at ne king kalagu ing kayang amanu. At kaniti tamu mag-focus king kayang mismung sinabi, pisyag a amanu. Ngana, e kayu paibalisa lub. Kalagung amanu. E kayu pailigalig, ngana. E kayu paibalisa lub, e kayu pailigalig, ngana ning Ginu. Pero human nature, let's face it, normal king tau ing tumakut ka. Ne pu? Normal na pu king tau ing maligalig ya, potang kawakasan ing pisasabian, potang kapupusan ing pisasabian. Alimbawa, o nung mung sabian mu karing 10 katau, sabian mu karela na mawala ne o mapupus ne ing bie da in 20 minutes. Pilan la kaya kareting 10 kataung sibianan mu ing sabian dang, "Okay mu nung mate ku. Tanggapan ku, datang at datang, nung mate, mate." Pilan la kaya karing tau ding tanggapan dang maluwag king pusu da, na kaybat na ning 20 minutos, okay na, mawala na ing bie da? At pilan la kaya kareting 10 ding minerbyusan la, tumakut la, mabalisa la, maligalig la? Tatakut tamu pu king kawakasan. Tatakut tamu king gera, king gulu, king sakit, king pesti, king virus, at miyayaliwa pa. Potang kawakasan ing pisasabian, normal mu ing tumakut ka. Normal mu ing mabalisa ka o migaganaka ka. But Jesus' words are more powerful than any wars, than any viruses and storms combined. Paganaka pu, mas mayupala lang palak ding amanu na ning Apung Ginu kesa king nanu pa mang kawakasan a pitatakutan tamu. O, ita ing punto. Mas mayupaya lang palak ding amanu na ning Apung Ginu kesa king nanu pa mang kawakasan at kapupusan a pitatakutan na ning tau. Paganaka pu, ding amanu na ning Apung Ginu, magkalub lang bie king pusu ning tau. Ding amanu na ning Apung Ginu, mamie lang sikanan king tau. Ding mismung amanu na ning Apung Ginu, mamie lang kapanayan, pag-asa king ninuman. At ding amanu na ning Apung Ginu, kaligtasan ing pagkalub da reti kekatamu ngan. Atin ku pung kinompose a kanta, inyang seminarista ku pa mu pu. Nung e ku magkamali, uling pung atnu king karakal deng a-compose kung dalit inyang seminarista ku. Nung e ku magkamali, kinompose ke ining dalit inyang ma-install la, mitalaga la anting acolyte, lectorate, ding kayabe ming seminarista king Theo department kanita, ikaming theologians. Ngana pu niting dalit a pakibat, ita nang dalit a pakibat. Ngana pu, ding amanu mu, o Ginu ku, mamie lang bie king bie ku. Ding amanu mu, o Ginu ku, kapaldanan la kanaku. Ngada reting amanu. Ngana pu ning melodya na niti, ding amanu mu, o Ginu ku, mamie lang bie king bie ku. Ding amanu mu, o Ginu ku, kapaldanan la kanaku. Makanita ya kasimple, pero atnu king kalagu deting papasyag na kekatamu ngan. Maulaga king tau ing kapanaligan king amanu na ning Apung Ginu, ban kanita mawala ing nanu mang kawakasan a pitatakutan tamu. Kutang ku mu pu king balang metung ngeni kekatamu, itamu pu kaya ngeni, atin da bang kapikakunuan, kapigaganakan, takut karing pusu tamu ngeni? Agkat tanda ku ngan, surrender and give it all to God, for He cares and love you. He cares for you and He loves you. Talakad ka ngan pu. Manalangin tamu ngeni king Ibpa para king pamangailangan da ring sablang tau, lalung-lalu na ring dimut mu lugud king bie ra. Karing balang kayadwanan, ngayungan pung manigapu, Ginu, palablaban mu ring pusu mi king lugud mu. Ulitan ye pu. Ginu, palablaban mu ring pusu mi king lugud mu. Para karing sablang miyembro ning balayan ning Dios, apakiapusan de sa ing karelang ari, barang apalaganap ing lugud na king mabilug a yatu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, palablaban mu ring pusu mi king lugud mu. Para king kekatang bansa, ing Espiritu nang Kristo, mitugtug sanang labis-labis king balang memalen, ban ing pamisasagsagan, miyalilan pamikakalugud at kapayapan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, palablaban mu ring pusu mi king lugud mu. Para karing kapatad tang kakawani karing keraklan, aslagan no sa pusu nung Ginu, ban keta alutas da ing karelang problema, e kapamilatan ning karahasan, nune kapamilatan ning lugud at pamitatambayan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, palablaban mu ring pusu mi king lugud mu. Para kekata ngan, atalastas ta sana king ing kapibabatan ngeni king ditak a kasakitan, mamungang kaunlaran king paintungul, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, palablaban mu ring pusu mi king lugud mu. Iyabe tala mu naman pu karing kekatamung panalangin deting makatuking kayadwanan. Para king kapasalamatan da ring familia nang Sardas at Luz Medina, Trina Yazon, familia nang Marina Teodoro, familia nang Jonathan at Annabel Suplico, familia nang Ruben at Ned Panlilio, familia nang Lydia Lacap, familia nang RC Gregorio, familia nang Librada Agustin, familia nang Rainier at Junminda Maliwat, at i Cesar at Imelda Umali. At para king anibersaryu ning kebaitan da ri Catherine Corpus, Estrella Manalad, Jace Timothy, at i Mark Guevara. At para king espesyal a intensyones da ring Saint Jude Thaddeus Parish Fiesta Committee 2021-2022, Emeline Guevara Angeles, Justin Gabriel Angeles, Maribel Mandela, familia nang Mr. at Mrs. Lenin Malang, familia Paldeng, Mary Manette Pineda, Angie Bondoc Liklikan, Rael at June Pamintuan, Lori Zilafro, Ruby Garcia Pamintuan, Maria Chariza Barra de los Santos, Daryl Francis Sanchez, familia nang Derek at Flor Sanchez, Michelle Pauline Dayrit, Caitlin Corpus, at i Teresa Tapia. At para king malagwang kapaldanan at kaligtasan da ri Alfredo Arce Sr., Maylene Soberano, Bensong Ong Sr., Carmelita Tiglao, Cecilia Kiambao, Nilo Udan, Luther Lopez, Corazon Rivera, at ding sablang kapatad tang masakit. At para king pamanantabe at proteksyun ning Banal a Espiritu, king familia nang Ani Razon, at king familia da ri Antonio at Josefina Guevara. At para king alang anggang kapaynawan da ring kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na di Norma, General Amado de Mata, Manuel Tongyo, Teresita Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagazon, Cesar David, Marian Ocampo, Nancy Ocampo, Nelson Garma, Pedro Arce, Fe Rosalinda Cailao, John Clarence de Meza, Rosana Ferreras, Rafael, Abraham, Evelino, Lila Flor, Pasita, Marilu, Mauri, Clint Israel Umali, Oliver Emerito Maniago, Noel Ramos, Jerry Taniedo, at ding sablang kaladua king purgatoryo, at detang ala nang makaganaka pa karela, ipanalangin tala king Ginu. Ginu, palablaban mu ring pusu mi king lugud mu. Ngeni pu aduan taya ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa ming atsu banua, pasalamatan da ka para king kekang Anak, i Jesus, a miturung a pakit mi ing lugud mi keka, kapamilatan ning pamipakit ming lugud king metung at metung. Iya a mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Mipuri ka, Ginung Dios ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan tinggap mi iting tinape yampang mi keka, tinapeng bunga ning gabun at pipigla ning tau, para kekami magawang tinape ning bie. Mipuri ya ing Dios kapilan man. Mipuri ka, Ginung Dios ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan tinggap mi iting alak a yampang mi keka, alak a ibat king ubas at pipigla ning tau, para kekami magawang inuman na ning kaladua. Mipuri ya ing Dios kapilan man. Talakad ko. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, kabang yayampang mi ing kekeng ain, ipagdala na ke sanang kaligtasan ning pamanyamba mi king espiritu at katutuan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan da ya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. King lugud keka yang lelangan ing tau, at inyang mangaintulid yang miparusan, king kekang pakalulu keka yang kinabus, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Kapamilatan na ring anghel at ding sablang koro ning banua, mitmung kapagmulanan lang sasamba arapan mu. Ing siwala mi makisanmetung sana king karela, kabang kakanta ring mitmung tula ing dalit ning kekang ligaya, at ngaming ngang sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, ing pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Ginu, kapamilatan ning kekang krus at pamanyubling mebie, linigtas mu kami. Ika ing talapagligtas na ning yatu. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talagad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami ngan anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, i Pasiano ing kekaming Obispo Emerito at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie, lalung-lalu na di Norma at Fe Rosalinda. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing kayang malugud at tapat a esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, i San Judas Tadeo a kekaming patulunan, a tinupad king malmung kaburian king kekaban ning panaun. Purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, amen, amen. Ngeni pu, antimong anak nang inampun ning kekatamung malugud a Ginu, maus tamu ngeni keya karing amanung tiru na kekatamu. Ibpa mi, atsu banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi mu karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me, ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ngening mikakametung tamu king kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekaming kapayapan. Ini ing Ginu tamung Jesucristo, ini ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Manalangin tamu. O lubus mayupayang Dios, saupan mu keng mibie-bie king alimbawa ning lugud a pagmasusyan mi kaniting Eukaristia, ban akamtan mi ing kayang kaganapan king kekang kayarian. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na ko ngan ning Dios a mayupayang tutu, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Santa Misa meyari ne, ume na ko ngan ngeni king kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekayu.